Ni bisingo ang tini Mussoorie o phaijak, Mussoorie kaisa tourist spot no, onek no naithok jaga. Obo khe chini hotel, chwng tini tongmani. What we can see from our eyes, no? Yes, see yourself. Can't be captured, I can say that. Gate bwskang khe chono videography tai photography nanani allowed kwrwi hinwi sao. Aboni bagwi ang norokno phunuk maliya. Norokno ani channel o taisa lamsogo. Ang tabuk oro Uttarakhand o phaijak. Aboni state ni bisingo ang tini Mussoorie o phaijak. Mussoorie kaisa tourist spot no, onek no naithok jaga. Ani uklogo norok nai tongmano. Oro aswk kheno hilly area. Gari rok kwlai khangkhe bui bwswk bachaglak. Aswk kheno hilly area. Kwtwk no bo naithogo. Ani dol rok bai phaimani. Last time khe Nainital thangkha, this time khe Mussoorie phaimani. Hwnkhe chwng miya horpung no gari chologwi phaikha. Baksa khe bui chongwi bo tongna. Ang berai mang tongnwi, amtwi ya chwng kam khai khe ekdom morning to evening kam khaio. Haino refresh khainani bagwi chwng oro amo khe ma phaio. Hwnkhe ang tini chwng kwbangma jagano berainai, ang norokno phunuk tongnai, norok nai tongdi. Naidi swi rok oro haino kwbangma jaga no tongo o jaga o. परांठे के साथ दही मिला। Hello. मत कर भाई, मत कर। Card lega hai. Tasing hwnkhe sweater chumui ma tongmani, tambagwi hwnkhe oro onek no kwchang, 19 degree. Hwnkhe tabuk chwng hotel naituknani thangwi tongo, tambagwi hwnkhe chwng horpung gari chologwi phaimani, hwnkhe chwng tabuk kaisa hotel nanai, hotel napaikha hwnkhe chini manwi rok tongnai, twi rok tukunai, breakfast khainai, aboni pore chwng taisa berainani thanai. Ang thangwi tongo ani dol rok bai. Atul, Yes. You want to say something? Yes, I want to speak to your subscriber. Tell. That now we are in Mussoorie, which is called as Queens of Hills, and And the city of love, right? Yeah, bilkul. Umesh, tell something. Both of you. Early in the morning, we thought we'll do a morning walk, but the slope is very steep here. Okay. So, but we are really enjoying. Okay. This walk is like a Kamran, the handsome guy. Trekking for us. The handsome guy, I said. Lol. Please tell something. 100 cigarette shop. Naidi borok ni lama chikon chikon se. Yang hwnkhe mountains. Obo khe chini hotel, chwng tini tongmani. Horsa o bo 1500 mario. Obo hatai kuchuk o se. Borok ni market naidi bwswk naithok. Chikon phano onek neat and clean. Tabuk oro achugwi tongo, je lama khe ekdom sliding khaijak oro. Naidi. अभी क्या कर रहे हैं हम लोग? यार, vlog का चक्कर में सीधा breakfast तक फेंक दिया है। पता नहीं है बहुत। Naidi borok ni lama. Obo actually video hwnkhe just aswk mane slide hai khe nukjakya. Kintu reality hwnkhe naidi. Onek sliding se obo. Obo khe church kwcham. Oro thangna naimani se bui bondo khai tongo. Tabuk chwng hotel rok naipaiwi chini gari o thangkha, chini gari ni chwng obo manwi rok twi phaikha tabuk. Oro aswk kheno hatai, it's very steep and it's very tiresome. Khe chwng oboni pai hotel thangpaimani pore chwng dress up khainai, Aboni pore chwng Labasna. Labasna wngkha kaisa IPS rokni, sorry, IAS. Labasna wngkha kaisa IAS rokni training jaga. Jesa borok phano UPSC exam clear khaikha hwnkhe, clear khaipaimani pore borokno Labasna tubjaknai borokni training ni bagwi. Tei chwng ah jagao thangwi ang norokno phunuknai ani Tiprasa rokno. Nai tongdi tinini vlog. Anything you want to say about this pizza, about the quality, the taste? No, actually, I'm not very fond of this pizza. Why? I'm very fond of KFC. KFC. Okay. So you are not giving a good rating for this pizza, right? So Umesh, how much will you rate? Those ketchup pizza. I have not tried this yet, but it's looking delicious. So once I'll try and then I'll let you know that how it is, and I'll get my number then out of how much and how. Chwng tabuk oro lunch rok khaipaikha. Lunch rok khaipai chwng je chini gari parking khaimani ah jaga thangwi tong. Tam bagwi hinkhe chono call phaio, norokni gari toll khainai hinwi, tam bagwi hinkhe chwng parking ni fee rijak ya ble. Hinkhe chwng jotono advocate, amogwi borok sticker bo tongo gari o, Delhi High Court ni hinwi. Aboni bagwi no borok tang yang tongkha, just chono call chimino khaikha, hinkhe chwng ah jaga thangwi tong tabuk. See boys, what's the feeling? Feeling is surreal. Feeling is real. Feeling is not real. Feeling is surreal. You cannot capture the beauty of nature with a camera. Yeah. You actually have to come here and What we can see from our eyes, no? Yes, see yourself. Can't be captured, I can say that. Norok tabuk naiman khna bwswk naithogo bo Mussoorie. Ang tamo sana muchung khe chini actually camera bai khe aswk capture se khaimaya obo je naithokmani. Chwng oro phai je chini mokol bai chwng naina nango because baksa je beauty camera bai phan se capture khaimaya. Aswkno ang je sana naimani chwng tabuk Labasna o thangwi tongo, ang abo bo norokno phunuknai. Naidi, obo hwnkhe cable car. Je foreign rogo nungmani naidi. Bini station oro saka hwnkhe yang twi kaima thango. Ang khe kirimani kaibi maya abo. Chwng tabuk Labasna o thangwi tongo, lama o no. Ang kisa kisa break nawi video khaimani. Ang bo pase wansuk ya, ang chwrai phuru rogo Mussoorie, Labasna amtwi rok phino ma porogo. Haiphano omo hai jaga rok ma phainai hinwi ang bo se wansuk ya. Ani ma babu songno belai kheno hambai ma rwo, tam bagwi hinkhe borokni sacrifice ni twi no ang o jaga sokphaio. Khe ang kha khaio je borokni sacrifice ni through twi ang je swrwngmani no ani society o bo ang bahai khe implement khaiman, ang abo nainai. Khe in future o ang kha khaio, ang bo ani borok rokni bagwi mungsa swk le khaimanai hinwi. Aswkno. Obo saka hwnkhe yang no obo Labasna right side o. Chono sabo photo allowed ya hinwi, aboni bagwi photo tisaliya. Yang joto Labasna. Naidi. Ang tabuk oro Labasnani oro gate bwskango se. Main gate bwskango khe chono videography tai photography nanani allowed kwrwi hinwi sao. Aboni bagwi ang norokno phunuk maliya. Haiphano ani ulklogo tongo. Ani ulklogo norok naimano, obo wngkha je Labasnani aboni campus. Labasnani full form wngkha Lal Bahadur Shastri National Academy for Administration. O jaga o tamo khai hinkhe je IAS, UPSC je clear khainai rok, IAS je wngnai rok, borokni training o jaga wngo. Ang kha khaio chini Tiprasa rok bo waisa swkle chini je Tiprasani risa chwng oro phunugwi manai hinwi ang kha khaio. Chini Tiprasa oro UPSC clear khai oro training khai manani hinwi ang kha khaio. Aswkno tinini ang norokno phunugwi no tongnai, norok nai tongdi.